Sak hamya sal kolokma romwino thongaro klaijak yakung yak manya takhuk Dinesh Debbarma tabuk nukhungo ajimung kwrwi borokni. Bini logisong Rita Debbarma hasteni lukurokno koikha koktwma thumnairokni bisingtwi rang ri kwrwini bagwi sak hamnogo thangwi sak kaham naijagwi manya hinwi. Aboni bagwi lukurokno chubachu sankha khoksa khoknwi riwi phano chuba laijadi hinwi. Borokni tongthai Twisa Rangchak kami. Borokni rijak account lomboro khoksa khoknwi riwi chuba laijadi. Borokni account lombor wngkha 50515226985. Borokni kokduk lombor wngkha 8413802175. Bini sori hamya hwnkhai ko mokol bo nukya wngkha kainwi no, wngkha dehar borsajago, singsa changjago. Joto se bini mo wngkha dehar raksajago, himma yarong tongo, songwi himma tongkha tata khai. Hinkhe bini sori hamya le tamo tamo rok problem tong? Bini abo joto no problem wng tongkha wngkha deharni bagwi hinkhai. Himma yarong wngkha. Dehar borsa baikha, singsa changjakha. Bor maya wngkha, yak rok wngkha, mairok bo khoi se maya rok wng tongo. Belai wngkha. Sori hamya wngmani le bwswk rok balokha? Iko sori hamya wngmani koi 4 bosor, 5 bosor no kai tongkha. 4-5 bosor je kawi tongmani bisingo doctor rok koibar rok twlangjakha? Ekbar rok twlangkha, hwnkhe abo hamni maliya. Hwnkhe aboni bisingo khe tei twlangwi maliya? Twlang maliya, chwng twlang. Hwnkhe doctor rok twlangmani bomo hai rok sajak, tamo rok khaina nang hinsa? Abo khaina nang hin sao, wngkha hachal hachal rogo thani hin sao. Mane doctor kotor kotor thani hinwi? Hwnkhe doctor kotor kotor no thana bagwi nogo kwrwini bagwi thangwi maliya? Kwrwini bagwi chwng thang malai jaliya ta. Tabuk khe norok Tripura hasteni kha gwnang maya gwnang lukurokno tamo kok kwcharna muchung norok je sak hamnani bagwi? Chwng hwnkhe chini bubagrano kisa koijago. Je mantwi phano rijato hinwi. Hwnkhe chini wngkha lukurokno bo kisa sajago. Je bongni manjatwi phano rijato, kisa misa phano. Hinkhe o rugi le tabuk mane bomo hai bomo hai problem tong, koita rok problem? Bini abo rugi hinkhe bangma se saisi kwmailiya. Mote hinwi joto se wng tong se. Mokol nukya bo barikha, nuk nukliya, mai bo khwlai chai manliya. Hwnkhe wngkha sak bo bini belai no hamya bari tongkha. Borsa ma rok, singsa chang rok joto no wng tongkha je wngmani wngwi. Mote hinwi sajo se manliya bini beram no. Hinkhe nogo norok choli male bomo hai rok khe choli tong, tabuk nokni ro je ajinai, je mane income khlainai si, bo se sak hamya wngwi mo hai khe thongro kwlai tonani nang hwnkhe 3-4 bosor romwi bomo hai rok khe norok choliwi tongmani. Chwng choli tongmaliya eko tai tang khaijanai. Phaiya sao, phaiya sao, ekheno tonglaikha tai eko. Ahani hati rok ma chaya, wnglai tongkha. Hwnkhe nokni cherai le khorok bwswk rok tong? Kwnwi tongo. Okora hwnkhe 15 bosor kakha, cherai okora. Bo nogo bo ma tongliya. Hwnkhe bo khe tak bo jaga o tong emne? Bo Agartala o se ma tongo su, buini wngkha o dogano. Buini restaurant o samung khlai ma tongo da? Samung khlai ma tonglaikha. Hwnkhe nokni mo kamini mung hwnkhe? Chini mo hwnkhe Twisa Rangchak kami. Twisa Rangchak. Hwnkhe nini sini mung hwnkhe? Eko ta. Nini mung hwnkhe tamo wngkha? Ani mung hwnkhe ba Rita Debbarma. Hwnkhe o je rugi hamya, nini chwlani mung hwnkhe? Dinesh Debbarma. O je nini rugi hamya wngmani bwswk rok balokha? Ani rugi hamya wngmani eko tabuk emne to running hwnkhe tabuk 5 bosor wng tongkha ta. Hwnkhe je 5 bosor je sori hamya wngwi tongmani bisingo doctor rogo norok thangwi de naikha? Swkango naijakha ang, swkango naijakmani hamya rang puisa ni short ni bagwi je doctor ni onumukti abo bo ang khaisuk manliya. Rang puisa kwrwi ni bagwi doctor je ano wngkha khai musuk musuk bithi chana nangnai hinwi ano je samani, oboni mote ang chai manliya rang puisa kwrwi ni bagwi, aboni bagwi ani mo sakha somoyo hamya wng thangkha. Abo hai se. Hwnkhe doctor rok le koibar rok thangjakha emne? Ang waisa no thang mansio, emne khai tei kunu thang manliya, rang puisa ni problem ni bagwi. Hwnkhe doctor o thangmani tamo bomo hai rok sa doctor rok? Doctor rok to tam sanani, ang nijino saka borokno, ang himmaya wngo, ani sori obos wngo hinwi. Hwnkhe a somoyo borok sao, bithi chakhai hamnai, hwnkhe nwng bithi chadi. Hwnkhe nwng 3 mas bithi chana nangano hinwi ano sao. 3 mas ni bisingo ang mas kaisa se bithi chai manliya, rang puisa ni kwrwi ni bagwi. Hwnkhe tei tamkhe hamsinai ba. Aboni bagwi ang mwthagwi ma tonikha, ang tini hammaya wng thangkha. Rang puisa kwrwini bagwi ang chai manliya, ang hammaya wng thangkha. Hwnkhe tabuk sori hamya je kwlai tongmani bisingtwi, tei je ekbar doctor thangmani omono bade tere thangjak phikha? tai thang manliya ang. Tai thang manliya? Rang puisa se kwrwi hwnkhe thang se manliya ta. Tam khainai ba. Hinkhe aswk doriya je romwi tongmani, 4 bosor ba 5 bosor kaui tongmani, ekbar se doctor o ma thang phwtang. Tei thang se manliya. Hinkhe tabuk sak hamnani ni musungwi tongo. Mane sori hamnani musungwi tongo ta. Haiphano hamwi maliya. Hamwi maliya. Hinkhe tak Tripura hasteni maya gwnang lukurokno tamo kok kwcharna musung sak hamnani bagwi? Borokno hinkhe ang borokni thani ang kisa borokno ang koimung koijao, borok ano ani mo sak hamnani bagwi ang borokno ang kisa koijao, ano borok chubachu rithung, tei ani o bubagrano bo ang koijao, bubagra bo ano kisa wngthung. Borok bo ano khe chubachu thung bubagra bo, ang abo naijao. Hwnkhe tei lukurokno khe tamo kok kwcharnani muchung? Lukurokno bo ang borokno bo koijao, borok bo ano kisa wngthung, chubachu rithung, lukurokni thani bo ang sano. Hinkhe je sori hamya wngwi tongmani le kisa swk mane lori sori khe mane himwi rok de man bomo hai? Himwi ang o khe aswk twi kisa kisa himwi mano. Abswkno. Tei emne bwsawi himya ta. Hinkhe tabuk sori o le tamo tamo problem rok tong? Sori o problem ba ani komo mokol nukya jwngjal kaisa, tei bwsak gwnang khe bwsak borsawi tongo. Borsa karni khe bwsak rwjao. Tei bwsak kiyor baio, sa baio. Obo hai ani jwngjal wng tongo. O jwngjal rokno ang aborokno hamnani muchung ta. Hinkhe nokni family o le choli male bomo hai rok hai khe choliwi ma tong? Ani family o tam khai cholijanai. Rang puisa bo kwrwi, jaga jomin bo kwrwi. Tei tamo eko bwrwi borok tini bo buini hugo salsa thangkari hinkai tei salnwino chwng kam bo maya wng thango, buini kam le boro aswk mansuknai. Phaisa chakhai, phatirni chaya rok, atwi hai khe tongjata. Tamo khaina tei. Hwnkhe tabuk hamnani muchung phano hamwi maya wngwi tongkha ta? Tabuk hamnani muchung phano ang hamwi maya wng tongkha, rang puisa ni bagwi. Hwnkhe nini cherai le khorok bwswk rok tong? Ani cherai kwnwi tongo, ani cherai kaisa hinkhe chwla, kaisa hinkhe bwrwi. Bwrwi khe kusu, chwla khe okra. A chwla okra abo class 10 jora porikha, bono ang rang puisa kwrwini bagwi hwnkhe bo porina muchungjago, haiphano bono ang pori ri manliya, rang puisa kwrwini bagwi bono ang restaurant o ang ri rohorkha bono. Restaurant o samung khlainani bagwi porina muchung phano pori riwi manliya. Pori ri manliya. Tei bwrwi kaisa nogo no tongo, abo khe tabuk oro wngkha bono wngkha khai para bono bo pori tongjago, bo khai class 4 o se porijak bo khai. Hwnkhe nini mung hwnkhe? Ani mung hwnkhe Dinesh Debbarma. Hwnkhe nokni kami hwnkhe? Ani kami hwnkhe Twisa Rangchak kami.